Khulumkha, jarani YouTube nugwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk, norok sai manna thangnai salo chini Tripura hastego Bishalgarh, Jompuijola, Takarjola, o thairogo bahai khe bankundri phai nok huk baikha. Hingkhe aboni bisingo chwng Rising Tripurani bodol thanglaikha, abo wngkha Gulaghatini Pekuajola amchaio. Pekuajolago thangwi chwng o thaio thangwi amchaini lukurokni jwngjalni kok, biromonni kok chwng norokno tisai phunukha. Gana gini norok ani YouTube twibo nukkhana. Hingkhe abono norokni thani koimung tongnai, norok jara nuknai, norok o video no nukkhe norok jara kwtal ani video nai tongnai norok subscribe khlai di, ar jara kwcham tongnai nuknai norok share khlai rwdi, jodi norok chajak khe like bo khlai rwdi. Hingkhe abono tabuk chwng norokno phunuknai. O jagao thangwi chwng Rising Tripurani bodol, chwng hasteni MP bai kok sagwi, chwng borokno jeswk mansa chubachu khlainani bagwi chaitokha. Borokni jwngjalni kokrokno chwng khnakha. Borokni o jaga total 60 ta poribar tongmani, yani ki 60 ta nukhungni borok tongmani, family ni borok. O family no chwng bahai khe chubakha, eba khe ba chwng chaitokha chubanani. Phiya khe ba chwng kisa chubachu bai no, eba khe ba chwng MP no koimani bai kisa chubachu bai borokni kunu ongya chwng sai mano, chwng kaham kheno sai mano, tamni hwnkhe aswk bankundri kotorni bagwi borokni nukhung kwrwikha, tongnani chanani nok kwrwikha. O jorao bo borokni mairung eba khe ba kisa misa chubachu borokni bagwi kunu ya. Tophano chwng chaitokha kisa phano borokno chubachu khlainani. So abono bisi kok saliya. Norok naidi, o video no kisa kaham kheno naidi, tei kisa kaham kheno uansukdi. Ang o video no swkang Pekuajola amchaini joto lukurokni eba khe ba o 60 ta nukhungni Anandalal Parani borokni family ni biromonni kok norokno already YouTube twi phunukha. Tabuk borok je kisasa chubachu manmani abobo borokni kokrokno chwng phunuknai. Norok naidi, gana gini norokni thani abobo koimung tongnai, norok jodi abo hai kheno latest update manna muchuk khe ani o YouTube bai bo norok gwdalwi tongmao, norokno abono norokni thani koimung tongnai, norok subscribe khlai tongwi di, je mansak ani logi ridi, ang norokno chaituknai, atwi kheno update rwnani tai phunuknani. Khulumkha. DM ebong SDM borok to prashasonik adhikari, borok abono nainai, CM visit o thangkha, tarpore tini MP thangkha, abo ang khnakha. To prashason ekdom pura ready tongo. Hoito ba kisa naimani pore sarkar chubanani suru khainai khwna ba somni bisingo. Oh, hwnkhe tei kaisa swngmung sir nini thani, belai to chwng tabuk kha kam laijak ba mokolni mukti kwlai laijak, kaisani tei kaisa tongna jaga kwrwi tei machaya manangya wngwi tongkha, hwnkhe tai mo hai jwngjal bisingo abono chwng bo twi khe tonglainani nangnai, abo hai khe tabukbo chwng watwi phai tongkho, tabukbo chini yang watwi phaimani jorao tai tini Rising Tripura song phaimani bisingtwi belai belai hambai borokno bo, tai omoni bisingtwi nai tai chini joto chubachu khlainai hwnwi tongnai, tai chini government hwnwi tongnai, tongwi tongnai rok, borok bo kisa chino mo hai khe chubachu khlainai, rikhe dati dati khlainai belai no chanai sir, aboni bisingtwi norok no saiman sinai sir. Aro, aroni jara chini iye tongnai, MLA rok tongnai ba block chairman, borok bai bo ang kok sao no. Ha, ang borok bai bo kok sao. Hanai? Ke chini jara bises khlai chini borok rok gorib mang, chukya mang, abono help khainani bagwi. Ang kok sao. Khulumkha sir. Ang kaisa sana muchungo, ani nok huk beng bai thangbaikha, ani bwsabo tongo, thuna jaga kunu kwrwi beng si thangbaikha. Ang tabuk tongo jaknani makano osubida rok kwlaijak sir. Nong kisa sahajyo rwbaidi. Tai Abo hai koi poribar wngkha bini kami o? Prai no kwbangma 60 poribar rokni bara wngkha sir. Koi poribar? 60 family. Oh. Are ba. Hingke ba onek khoti wngkha ble. Tabuk. Acha, thik tongo, abo CM jehetu thangkha ble na tini? Tini CM phailiya sir, phaina tongmani phailiya. Phaina tongmani phailiya. Tini oino se phaio, NC sir bai, hingke eko. Protima Bhumik. Madam Protima Bhumik simi phai thang paikha. Acha, acha, bo to Pochim ni sansod. Emne bo thangphano kok kwrwi, ang bo bai kok sao no. Sir, ani khe ma khe no osubida san aro. Mai rok beng si thangma khe taisa lockdown hinwi bo. Chwng tangwi chanai borok lockdown hinwi masa ya man nungya tongmani. Taisa nok huk bo bai thangkha, chwng tabuk tamo khe tongnai bwsa bo gwnang chwrai khonai. Sir no kisa sahajyo rwbai di chwng kwrwi borok rokno. Acha, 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 okay, okay. Aro ni, apne ki Golaghati ni de na Takarjala bo iye? Pekwarjala. Pekwarjala, Nandonapara. Golaghati amchaini Pekwarjala, Nandonapara. Aro ni MLA sabo wngkha? Aro ni MLA Birendra. MLA? Birendra. Birendra Kishore Debbarma. Ang bo bai kok sanai, ang bo bai kok sanai. Hambai rwo. Ang adino video calling sahoma bai bo tini mairum hoka chwngno chuba hoka. Chwng tini belai kheno, belai kheno tini chwng mane kha bo tongthoka. Chwng masa yangma jora rogo chwngno hoka bo. Chini kok nainai chwng Sir Rebati Tripura no belai kheno hambai ma rwo. Chini o je help phaimani, omo hai khe chwng hambai rwnani kok. Chini social media Rising Tripura no bo hambai. Tai philaiya hambai ma rwo. Hwnkhe tai chwngno video, chwngno MP, chini MP Rebati Tripura, bo bai chwngno video conference khe kok sa rwkha. Hwnkhe aboni bisingwi chwng bai kok saka, kubun borok bai kok saka, bo nuhurkha, watwi jorao bahai khe tonglaijakha, tamo khe sankha, hwnkhe borokno chwngno help khainani hwnwi chwngno help khlaiphikha, miya mairum sokphaikha. Aboni bisingo tini chwng borokno 4 kg khe baknai. Aswkno, hambai.